코로나를 뚫고 인도음식 먹으러 가는 소감이 어때? 불안해. 승강장 사이가 넓으니 내리실 때 발 빠짐에 주의하시기 바랍니다. 이걸 가지고 나와서 다니면서 이걸 받을 거니까 인간적으로 가장 비싼 거 없어요. 그래서 내가 이 양? 약. 아. 블랙 야크 할 때. 얘가 블랙 야크. 그러네. 여기 고수랑 민트 들은 거지. 고수, 민트, 고추. 진짜야? 아, 이제 숨 쉴 수 있어. 탄산 없는 레모네이드, 버스에 약간 히비스커스 향. 색이 너무 예쁘네. 응. 뭐야? 98이더라고요. 아니지, 95로 하자. 이왕 할 거. 9호면은. 저는 지금 목욕을 하고 나왔고 오랜만에 팩을 해줄 거예요. 요즘 너무 건조해서 계속 피부가 뜨고
너무 아프더라고요. 팩 중에는 여기 아비브게 진짜 잘 맞는 것 같아요, 저랑. 되게 순하고 일단 에센스가 많아서 그게 제일 마음에 들어요. 그리고 제가 평소에 먹는 영양제인데 제가 좀 잘 까먹는 편이어서 다시 소분해서 담아주려고요. 조이. 조이는 맨날 제 옆에 와서 이렇게 꼬리를 대요. 약간 나 여기 있어 이런 건가? 일로 와봐. I never know what to say. I fall into my old ways, but just please listen, okay? Cause I've been losing my brain. I'm only trying to have fun, so let's just fall in the sun. And I'ma turn 21 and just die. November solves my problems, October just makes me wanna cry. Vision fading hella quick, so I'ma just go home and retire. We out. Oh, retire. Jersey's hung. I'm old now. Old ass boy. I'm old now. Oh yeah, Mr. Krabs. 19, So what? still a fiend. Yeah. I ain't changed, no. Nah, I ain't changed, no. never. Dirt stains on my shoes, so you know that it's me. No friends cause they too drunk again. Leave me alone, don't wanna pick up my phone ever. Feeling alone, so I'ma stay on my own again. It's all a lie, I want somebody tonight. Another boring Saturday while trapped under these white lights. And I gotta get out this place. Gotta move along, I'm starting to break. And I'm feeling kinda lazy today. Sit alone in silence while my body decays. Sit alone in my bed, looking at the ceiling. But it's this feeling I get when I think of you. Never mind, I'm too cool for romance or anything else of substance. So keep your distance before I leave my comfort zone. I should have stayed. Leave me alone, don't wanna pick up my phone ever. Feeling alone, so I'ma stay on my own again. It's all a lie, I want somebody tonight. Another boring Saturday while trapped under these white lights. And I gotta get out this place. Gotta move along, I'm starting to break. And I'm feeling kinda lazy today. Sit alone in silence while my body decays. Every day